Şuara suresinin 167. ayeti kerimesinde onlar şöyle dediler: Ey Lut! Bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın. Evet. Şimdi bu neye benziyor? Körü biri dövüyor. Araya girmiş birisi onu ayırmaya çalışıyor. Kör görmediği için ayranı tabancayla vurmak istiyor. Elinde tabancası var. Halbuki döven başkası. Allah-u Teala da emirlerini göndermiş. Onları dövecek. Dövmeden evvela elçiyi gönderiyor. Elçiyi dövmeye kalkıyorlar. Sen elçiyi dövmeye kalkarsan Allah da senin cezanı verir. Evet. Zaten Allah-u Teala onlar için de hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala efsarihim ve lehum azabun azim. Onların gözlerinde bir perde, kulaklarında bir tıka, kalpleri de mühürlüdür. Onlar görmezler. Onlara derin bir azap var diyor. Evet. Hz. Lut Aleyhisselam'ın kavmini Allah'ın azabından kurtarma çabaları karşısında kavmi Hz. Lut Aleyhisselam'a şöyle dediler: Ey Lut! Bu davandan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın demişlerdir. Demek ki insan mülk aleminde yaşarken galü belada Allah-u Teala'ya verdiği ahdini kendisine kader olarak yazdırıp oradaki arzu ve isteğini, muradını kendisine programlatan insan dünya aleminde bir kez değil 1000 kez de ikaz etsen o kendi programından dışarı çıkıp da hakkı görücü değildir. Çünkü insanlar kaderlerini değiştirici değildir. Allah-u Teala biz dilemezsek siz dileyemezsiniz diyor. Bunun manası indimizde bir kitap var ki Levh-i Mahfuz'da mahfuzdur. Ona sonradan ne bir ilave ne de bir eksiklik yapılır diyor. Öyleyse indindeki bir kitap Levh-i Mahfuz'da mahfuzsa ona eksiklik ve ilave yapılmayacaksa bu alemler kıyamete kadar programlanmış, o programın dışına kimse çıkamayacağından dolayı ancak diyor ben dilersem olur. Yani bunu yaratan benim, yaratan olarak ben değiştirebilirim. Lakin benden de bir söz vaki oldu. Nedir o söz? Cennet ve cehennem. Evet. Herkesin arzu ve isteğine göre muratları kendilerine kader oldu. Hiçbir yaratılmış kaderinin dışına çıkamaz ve o programı bozamaz. Dünya aleminde bir kez değil 1000 kez daha ikaz etsen o kendi programından dışarı çıkıp da hakkı görücü değildir. Burada aklımıza yine şöyle bir soru takılabilir. Birinci soru, madem ki hiçbir insan kaderinin dışına çıkıp iş tutamayıp değişemeyeceğine göre Allah-u Teala niçin bizim hesabımızı ahiret aleminde görmedi de bizi mülk alemine gönderdi? Öyle ya. Değil mi? Bunun en basit cevabı, ayetler basit değil de biz de yani ilmen Taha suresinin 134. ayet-i kerimesini gösterirsin. Ne diyor orada? Onlar, yani kim bu? Günahkarlar, müşrikler. Yapmış oldukları isyandan dolayı hemen azap edilmiş olsaydı, azaba sürüklenmiş olsaydı, onlar şöyle diyeceklerdi diyor. Bizi gayb bir aleme göndersen, peygamberler ve kitaplar gönderseydin de şu aşağılık rüsvaylığa düşmeseydik derler diyor. İşte Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzeh olduğu için
zatıyla elesti bir Rabbikim hitabında Allahu Teala'minde bizleri yaratıp sizin Rabbiniz benim dediği zaman aynen birebir insan kılığında göründüğü için insanlar Allahu Teala'nın kendilerini yarattığını anlayamadılar ve gurur ve kibirle kendilerini yaratan Allah'ı inkar ettiler. Bu durumda da inkarları kendilerine kader oldu. Orada zaten 3 sınıfa ayrıldılar. Vakıa suresinde 7. ayet-i kerimesinde ve küntüm ezvacen selase. Bütün ezvaç birbirinden gelme 3 sınıf diyor. Ve hesabül memeneti ma hesabül memene. Ey sağcılar size müjdeler olsun. Ve hesabül meşemeti ma hesabül meşeme. Ey solcular size yazıklar olsun. Ve sabıküne vilâikel mükarremen fî cennetin naim. Bir 3. cümlede sabıkın cümlesi. Oradan ayrılmışız zaten. Ondan sonra Rabbimiz bizden ahitleşmiş, her bir insanın arzu ve isteği muradı kendisine kader olarak yazılmış ve bu alemler insanların ve yarattığı mahlukatın karşılığında programlanmış ve o program neticesinde kıyamete kadar bu program zuhur edecek, kimse de bu programın dışına çıkamayacak. Birinci kısım bu. İkinci soru, bizlerin mülk aleminde ahdimizi yaşayacağımızı ve ahdimize göre bizi programlayıp kimse de bu programın dışına çıkamayacağına göre veya günahkarlar doğru yola gelmeyeceğine göre bile bile bunlara niçin peygamberler gönderiyor, ikazda bulunduruyor? Değil mi? Bu da ikinci bir soru. Da Taha suresinin içerisinde işte. Hepsi o demin anlattığım Taha suresinin içerisinde. İşte bu sorular çözülürse insan niçin ve ne maksatla mülk alemine geldiğini, Allah'ın eksik sıfattan münezzeh olduğunu daha iyi anlar. Ne güzel, değil mi? Bunlar çözülmesi lazım. Sorular burada zaten düğümleniyor. Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar Allahu Teala hem zatının varoluşunu insanlara ispata çalışıyor, hem de Asr-ı Saadet kitabının başından beri 1. ciltten ve son cilde kadar Allah'ın insanlara ahitleşmesini ve zatının varoluşunu sizlere aktarmaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Bu durumda yukarıdaki sorduğumuz sorular zuhur etmekte ve biz de bu soruları Asr-ı Saadet tefsiri kitabının başından beri sizlere anlatmaktayız. Neyi? Ahitleşmeyi. Devamlı anlatıyoruz. Sırası gelmişken burada bu soruları toplayıp Allah ile insan arasındaki ahitleşmeyi biraz olsun kavrayabilirsek sorularımıza yanıt bulmuş oluruz. Bu elesti bir Rabbikim hitabını anlayabilirsek sorularımızı elbette ki biraz yanıt bulacağız. Allah-u Teala zatının bilinmesini insanlara murad etti, insanla murad etti. Bu bakımdan Habibi Kibriya Temen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yaratıp ona ruhundan verdi. İşte ilk yaratılan ve zatından bir cüz'i ruh veren Allah insanı zatının benzeri yarattı. Bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhundan peygamberlerin ruhları ve peygamberlerin ruhlarından da kavimlerinin ruhlarını yaratan Allah dolaylı olarak bütün insanları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhundan yarattı. Bu bakımdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bütün peygamberlere şahit olarak tuttu. En son İslam diniyle de bütün insanlara ve cinlere, ayrıca alemlere peygamber olarak gönderdi. İşte zatının bir benzeri olarak Habibi Kibriya Temen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yaratan Allah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in de ruhundan dolaylı olarak insanların ruhlarını yarattığından insanlar da Allahu Teala'nın tıpatıp benzeri durumundadırlar. Nereden biliyorsun? Vallahi gördüm. Elesti ve Rabbukim hitabını gördüm. Ahdimi de biliyorum. Evet. Ahdimi de biliyorum. Resulullah Efendimiz'in Allahu Teala'nın yanında Resulullah Efendimiz'in insanlara hücumuyla Rabbimiz budur dediğini de biliyorum. Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh benim dedemdir. Ben onun sülfünden gelmeyim. Ben görmediğim Allah'a iman etmem demiştir. İbadet etmem demiştir. Evet. Ben o alemi diyor bugün gibi biliyorum diyor. Aynı söyledikleri kelimeler sülfünden gelen
Ben de aynı o kelimeler içerisinde tekrarlıyorum onları. Evet. Biliyorum. Bugün gibi. Ve buranın bir misafirhane olduğunu, bir seyyah yeri olduğunu ve dönüşümüzün de yine oraya olduğunu. Hatta buraya gelenlere biz soruyorduk bazen. Falancı nerede diyorum, ona soruyorum. Daha yeni gelmiş, saçları daha ıslak belli. Yorgun, hakikaten yorgun. O Allah'a dedi isyan etti. Ya bu deli mi, deli mi, deli mi? Allah'a isyan edilir mi? Sen gittin sıranı savdın, biz ne yapacağız diyorduk. Dünyayı biz acayip görüyorduk, bilmiyorduk böyle olduğunu orada. Bu kadar sarih olarak orayı biliyorum. Evet. Onun için bunları bu şekilde yazıyorum. Yoksa böyle kafadan, akıllan, Arapça bilmeyle bunlar yazılmaz. Zaten tasavvufi dediği zaman insanın, ki bazı insanlar tasavvufu doğaya bağlarlar, tasavvufi dediği zaman batini bizzat öz olan alemleri kişi tarafından seyredilmesi ve oradan gördüklerini aktarması. Tasavvuf bu zaten. Evet. Zatının bir benzeri olarak Habibi Kibriya Temen Nebi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yaratan Allah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in de ruhundan dolaylı olarak insanların ruhlarını yarattığından, insanlar da Allahu Teala'nın tıpatıp benzeri durumundadırlar. Bütün insanlarda da bulunan suretler Allahu Teala'nın suretlerinden olup kendi zatından insanı ayırmayan Allah zat sıfatlarından insanlara saçmıştır. Bu zat sıfatları diyoruz ya, Eshab-ı Kiram da dikkat edecek olursanız hadislerde o zata yemin ederim ki diyor hadislerde. Evet. Yani Allah-u Teala'yı kastediyor orada. Fakat insanlar Allah-u Teala'yı şekillendirip putperestlik yapmamaları için o belli bir şekilden münezzeh kelamını şekilden münezzeh demişlerdir. Şekilden münezzeh. Şekilden münezzeh olan hiçbir şey ne görülür ne de ahitleşilir. O belli bir şekilde münezzeh. Yani bütün insanların, Adem babamızdan kıyamete kadar gelecek insanların suretlerinden daha fazla surette Allahu Teala sonsuz bir suretle insanlara tecelli eder. Evet. Bu bakımdan Allahu Teala Elesti ve Rabbukim hitabında zat suretiyle insan suretinde bir fiil insanlara sizin Rabbiniz benim diye kesin olarak söylemiştir ve ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tasdikçi olarak evet Rabbimiz budur diye insanlara bayağı hücum durumunda Allah-u Teala'nın yanında. Allah-u Teala hiç konuşmadan olduğu yerde kayıyor böyle. İleri geri değil sağa sola. Resulullah Efendimiz de insanlara tasdik edin diyor. Rabbimiz budur. Yani bizi yaratan budur. Efendim. Hani insan dese ki ben reis-i cumhurum, onu tanımayan gidişine der ya sen neden reis-i cumhursun? Ama onu tanıyan bir kişi olsa ya hakikaten bu falan devletin reis-i cumhurdur dediği zaman öbürü biraz durur değil mi? Bir düşünür. İşte aynen Resulullah Efendimiz de tasdikçi yanında. Bu durumda biz de düşünüyoruz hakikaten o mu? İşte orada insanlar üç sınıfa ayrılıyorlar. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde onlar Rablerini göremeyecekler diyor. Kimler? Kafirler için diyor. Bu olaylardan habersiz olanlar da kör ve âme olarak haşrolacaklar diyor. Halbuki bu tevhidi simgeler onlar Rablerini göremeyecek. Niye? Yaratıldıklarını biliyorlar. Kendilerinin bir ilah tarafından yaratıldığını biliyorlar. Fakat karşılarındaki hakiki kendilerini yaratan Allah'ı inkar ediyorlar. Hayalindeki Rabbi bekliyorlar.
Niye inkar ediyorlar? Çünkü insan suretinde. Şimdi ben Doğan'a desem ki Doğan seni ben yarattım. Birdenbire can versem ona. Doğan bana inanır mı? Ama yaratıldığını biliyor. Ben şimdi size hepinize desem ki sizi ben yarattım. İnanır mısınız bana? Ama hepiniz biliyorsunuz ki birdenbire evvelin yok. Birdenbire yaratılışım var. Evet ben yaratıldım ama ne malum sen beni yarattın? İşte o zaman Allah-u Teala siz hiç tefekkür etmez misiniz diyor. Siz hiç düşünmez misiniz? Hemen de zatının bilinmesini istemiyor. Yanında şahitçi var. Evet diyor. Bizi yaratan budur diyor. Resulullah Efendimiz'in. İşte orada aklını kullananlar başka bir yaratıcı çıkmadığı için ne diyor? Evet ben yaratıldım ve beni yarattı. Öbürleri de ne diyor? Ben yaratıldım ama o da benim gibi. Ben ona niye ilah olarak bakayım? Beni yaratanı hayal ediyor. Onu bekliyor. Kendisini yaratanı bekliyor. İşte onlar da Rablerini göremeyecek diyor ayet-i kerimede. Allah'tan başka bir ilah yok ki yaratanını görsünler. Bu durumda insanların orada 3 sınıfa ayrılması. Peygamberler, veliler, evliyalar, şehitler, şühadalar cümlesi. Burayı her zaman söylüyoruz. Ne kadar anlatsak insanların beyinlerinde istifamlar uyanıyor. Çünkü görülmemiş bir yer. Birçok sırların bir arada yaşandığı bir olay. Ahitleşmesi, Allah-u Teala'nın zat sıfatıyla görülmesi, insanların üç kısma ayrılması, onların orada bölük bölük olması ve Resulullah Efendimiz'in insanlara hücumu, Rabbim ödül demesi, birçok sırların bir arada oluşu insanlarda istifham uyandırıyor. Evet. Bu bakımdan Allah insanları çok sever. Ayrıca Allah لَقَدْ حَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ben insanı en güzel surette yarattım demiştir. Zat sıfatından verdiği için. Halbuki en güzel suretlerde Allah-u Teala'nındır. Bu durumda Allah insanı kendi suretinden ayrı tutmamıştır. Burayı bu kadar öğrenebildiysek ki işin kökeni burada. Bundan sonra olaylar zuhur etmektedir. Şöyle ki Lahut aleminde ruhlarımızı yaratan Allah ruhlarımıza can ve nefis de vermiştir. Ruhta can ve nefis bir. Bu ruhtadır. Tenler ayrıdır. Şimdi bizim hakiki varlığımız hakiki ruhumuz, canımız ve nefsimiz bir arada. Bu. Bizim bineğimiz de şu görünen zahir bedenimiz. Ette kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diyor ya, bineğimiz. Bu durumda. İnsanlar bu alemde ruhundan habersiz, varlığından habersiz kendini görüyor. Kendini gördüğü için öldükten sonra bir daha ölüm nerede diyor. Kim gitmiş de gelmiş diyor. Peki kim gitmiş de gelmiş diyeceğine ben nasıl oldum da bu hale geldim de bende insanların çözemediği, bilemediği birçok ilmin birleşmesiyle yaratılmış bir varlık var. Yaratılmış. Kendi kendine olmamış ya bu. O yaratılmış varlık da yaratan da hitap ediyor yaratılmışa. Nasıl yaratıldığını, nerede yaratıldığını da anlatıyor. Bu durumda insan aklını kullanmazsa işte Allah'a isyan ediyor. Şimdi ruh, nefis ve can bir olduğuna göre insan ölürken beden üzerine ölüm, ruh üzerine ölüm yok. Ayet-i kerimede Allah-u Teala bütün nefisler ölümü tadacak diyor. Bak bütün nefisler ölmeyecek diyor. Bütün nefisler ölümü tadacak. Ayetlere dikkat edecek olursak benim bedenim ölürken bedenden ruhum çıkarken ruh, nefis ve can birse o ölümü bedenin ölümünü tadacak. Nasıl? Şimdi ben aldım bu çayımı içiyorum.
Benim ruhum bu ölümü tattı, bu ölüm. Çayı ölüm olarak kabul et beden üzerine. Ne yaptı? Ruhum ölümü tattı. Ama ruh ölmedi. Ruhlar ölümsüzdür. Cennetle cehennem ebedi bakidir. Hani bazı safsatalar cennetin ya cehennemin baki olmadığını söylüyorlar ya, birçok ayetlerde Allah-u Teala cehennemin baki olduğunu söylüyor. Ebedi olduğunu söylüyor. Niçin ebedi? Ruhlar ölümsüz de ondan. Niçin ebedi cennet? Ruhlar ölümsüz de ondan. Niçin ebedi ruhlar? Çünkü Allah-u Teala ölümsüz de ondan. Ruhundan bir cüz'i vermiş. Evet. Ne diyoruz? Bu durumda Allah insanı kendi suretlerinden ayrı tutmamıştır. İşte burayı bu kadar öğrenebildiysek ki işin kökeni burada. Bundan sonra olaylar zuhur etmektedir. Şöyle ki lahut aleminde ruhlarımızı yaratan Allah ruhlarımıza can ve nefis de vermiştir. Ayrıca zatını bilici bir akıl vermiştir. Yani insanların birisi tarafından yaratıldığını bilen bu bir akıldır. Bu akıl aklı maat. Bu akla aklı maat diyoruz biz. Ruhtaki akıl. Yani bedene girmeden evvelaki akıl. Çünkü bedende yokken lahut aleminde ruhlarımız yaratılmışsa nasıl bizden konuşacak? Bizi programlamış. Benim burada telefonum var. Telefona diyorum ki Siri falancıyı ara. Falancı aranıyor diyor hemen. Öyle değil mi? Söylüyor hemen. Falan arıyor. Bu telefonu, tahtayı, demiri konuşturuyorsa Allah-u Teala da canlı, zatından bir cüz'i aklı da yüklemiş, onu da böyle konuşturacak tabii iradesi içerisinde. Evet. Hani insan bu ilmi biliyorsa, yoktan var etme ilmine sahip olan Allah her şeye kadir. O bizim bilemediğimiz yönlerden de bu alemleri yaratıp onlara hayat veren, ne şekilde vazifesini yapabileceği mahlukatına o sanatı işleyen Allah. Ve diyor ayrıca zatını bilici bir akıl vermişti. Nedir bu? Aklımatla insan düşünüyor. Evet ben yaratıldım. Birdenbire varoluşu var orada. Varoluşu var. Yani insanların birisi tarafından yaratıldığını bilen bir akıldır. Bu akla aklımat denmektedir. Bu durumda bütün ruhları bir anda canla kendine getiren Rabbimiz ruhlarımıza hitaben sizi ben yarattım demiştir. İşte ipin ucu da burada kopmuştur. Zatına benziyor ya insanlarda. İnsanlar bakıyorlar ki sizi ben yarattım diyen karşısındaki zat da kendileri gibi insan şeklinde birisi. Bu bakımdan insan kendini yaratan Allah'ı tanıyamadı. Onlar hayallerindeki bir Allah'ı beklediler. Şöyle ki gökten korkunç bir vaziyette tecelli edecek, hışımla insanlara bağıracak veya çok daha değişik hallerle kendisinin Allah olduğunu söyleyecek, insanlar da ona secdede bulunacak. Böyle birisi de çıkmadı. Zaten Allah-u Teala biz isteseydik diyor, aynen. Buna ayetlerin karşılığı zaten. Sizi secde ettirirdik diyor. Meleklerle gökten sarkar, size secde ettirirdik diyor. Ne güzel söylüyor. Evet. İnsanların çoğu Allah'ı hafife alıp ona inanmamakta ayak dirediler. İşte bunların bu ayak diremeleri karşısında Allah hiçbir nefse tazik yapmadan ve onları korkutmadan, onlara bir baskı yapmadan her nefis ile kendi iradeleri içerisinde kendi muratlarını kendilerine vererek ahitleşti. İşte insanın bu muradı kendisine kader olarak yazıldı. Burası birinci sorunun cevabıydı demişiz. İkinci sorunun cevabı ise Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzehtir. Allah'ın Allah'lık sıfatı vardır. Hiçbir kimse Allah-u Teala'ya sorgu ve sual soramaz. Bunun da sebebi Allah insanlara tazik yapıp veya korkutup insanların haklı yönlerini onları korkutmakla susturup soru sordurmaması bakımından değildir. İşte Allah o Allah ki bütün insanların Allah-u Teala'ya soracak olan sorularını Allah-u Teala zuhur ettirmiş olacak,
ve insanlar soracak oldukları sorulardan kesilmiş olacaklardır. Burada da Allah-u Teala insanları zatına yakın yaratışıyla insanlar demesinler ki beni sen zatına yakın yarattın, bu bakımdan seni ben Rabbim olarak tanıyamadım, beni zatının görünmediği bir aleme gönderseydin bak ben sana nasıl ibadet ederdim demesinler diye Allah-u Teala bu alemleri yarattı. İşte burası da Taha suresinin 34. ayeti kerimesi. İnsan dünyada ruhundaki aklın dışında bedeninin ve maişatını yani geçimini idare edecek, doğruyu ve eğriyi bilecek aklı maaş denen bir de aklı vardır. Bedende. Bizim geçimimizi sağlayacak, alışverişimizi yapacak. Aklı maaş ruhumuzda, Allah-u Teala'yı bilip bilmememizde, Allah-u Teala'ya karşı şevkimiz, imanımız yahut imansızlığımız. Aklı maadın durumu. Aklı maaş bedende geçimimizi sağlama, üstümüze almış olduğumuz vazifeleri ifa etme, sorumluluğumuzu bilme bu alemde. Anlaşılıyor ikisinin vazifesi. Evet. İnsan dünyada ruhundaki aklın dışında bedenini ve maişatını yani geçimini idare edecek, doğruyu ve eğriyi bilecek aklı, maaş denen bir de akıl verdi. İşte insanlar ahiret aleminde kendilerini yaratan Allah'ı her ne kadar inkar ettiyseler de bunlar kendilerinin bir Allah tarafından yaratıldığını bilmektedirler. Dünya alemine gelen insanlar bu durumda peygamberlerle, kitaplarla ve alimlerle Allah-u Teala bu insanlara hatırlatmada bulunur. Lakin evvelde insan ahdini kendisine Allah'ı inkar edici olarak yazdırdığından mülk alemine her insanın hatta Allah yok diyen insanların bile kendilerini yaratan bir Allah'ın olduğunu vicdanlarında bilirler. Kendi vicdanlarında bilirler. Ne kadar inkar ederse etsin, ne kadar aklıyla deliller göstermeye kalkarsa kalksın, o akıl kendisinin yaratıldığını biliyor. O kininden Allah'ı inkar ediyor, Darwin gibi. Allah-u Teala orada evet dedi. Halbuki onlar orada inkar ettiler değil mi? Sen benim Rabbim değilsin dediler. Orada. Peki Allah-u Teala şimdi burada haşa yalan mı söylüyor? Evet dediler diyor. Onları öyle yarattı ki o akıl da, o aklı maat da kendisinin bir ilah tarafından yaratıldığını bildiği için Allah-u Teala onların da kendisini inkar ettiğini bileceğinden dolayı onların o inkarlarını kale almadan onların hakiki kalplerinden geçen kendilerinin yaratıldığını bilen durumda onlar da evet dediler. Yani yaratıldık. Ama zatı gibi, kendi gibi gördüğü Allah-u Teala'ya inanamayıp da hayalindeki Rabbi bekledi diyor. Buradaki evetin manası bu. Evet. Yoksa orada evet dedi de burada inkar etmedi. Orada inkar edip de burada evet demedi. İşte alim denen bu alim bozmaları dünyaya geldiğinde burada insan evet dedi yahut yok dedi yahut orada evet dediyse burada sözünü geçti, sözünü bozdu. Onlar söz verdi de sözünden caydığı gibi kelimelerle Allah-u Teala'nın ayet-i kerimelerini mananın dışına itmekle ayetlerin meallerini hurefaya çevirmişlerdir. Evet. Allah-u Teala zatını hatırlatır. Lakin evvelde insan ahdini kendisine Allah'ı inkar edici olarak yazdırdığından mülk aleminde her insanın hatta Allah yok diyen insanların bile kendilerini yaratan bir Allah'ın olduğunu vicdanlarında bilirler. Lakin inat yekininden Allah'ı oradaki
hafife aldığı şekliyle, yani sen de benim gibisin diyor. Gurur ve kibirlerinden Allah'ı inkar ettiler. Gurur ve kibirlerinden. Ne diyor? Habibim, onların senin yalanlamalarını aldırma. Onlar zamanında bana ihanette bulundular. Onlar yalancı kafirlerdir diyor. Ben dedim ki ya bunların içerisinde hiç mi doğru söyleyeni yok? Vallahi hiç doğru söyleyeni yokmuş. Çünkü kökende yalancılar. Allah'ı inkar etmekle. Evet. Bu bakımdan da Allah kelamı eksik olmayacağı için onlar diyor yalancı kafirlerdir. Evet. Ve onların birinci sanatı yalan söylemektir. Evet. Allah'ın peygamberleriyle alay ederler. İşte bu insanlara peygamberler ve kitaplar da fayda vermez. Allah insanları gayb bir alemde gaybe iman etmelerini söylemesine rağmen insan evveldeki yaşantısını aynen mülk aleminde de sürdürerek inkarına devam etmektedir. İşte Allah zatını göstermediği bu mülk aleminde bile insanlar Allah'ı bilmelerine rağmen onun peygamberlerine veya kitaplarına karşı çıkarlar. Allah insanları emrinin dışında olduklarını kendilerine ispat için bu aleme gönderir. Burası da ikinci sorunun karşılığıdır. Daha derin teferruat almak isteyen okuyucularımız ise her cildin baş sayfasında iletişim adresiyle temas kurup sorularını yanıt alabilir demişim. Şimdi bu durumda Allah Teala hani evet dedi ya, Allah Teala evetinin karşılığını bu alemde o insanlara ispat ediyor mu etmiyor mu? Nasıl ispat ediyor? Bir putperest Allah'ı inkar ediyor. Burada Allah'ın evet demesi nerede? Yani onun üzerinde. Ya o putperest kendisinin yaratıldığını bilmese hayalindeki putu yapıp da tapınmaz. İşte evetin manası bu. Hani Amerika'da birbirlerini öldürenler hani tapınıyorlar ya bazı tapınaklar. Her bir varlık, her bir canlı insanlar üzerinde bunu eğer şumullendirecek olursak muhakkak bir şeye tapınıyorlar. Fareye de tapınan var, ineğe de tapınan var, apis öküzüne de tapınan var, efendim yıldızlara da tapınanlar var. Var da var yani. Demek ki bunlar her ne kadar dini İslam'ın dışında çeşitli dinlere, çeşitli varlıklara tapınıyorlarsa da kendilerinin bir ilah tarafından yaratıldığını biliyorlar. Bugün hiç bir yere insan ayak basmamış olan bir yerde yaşayan insanlar var. Mesela Afrika'nın Baltagir demiş ormanlarında eskiden hamhamlar, ne diyorlar onlara? İnsan yiyenler. Yamyamlar. Onlar bile sihirbazlarıyla tapınıyorlardı. Yani hiç birisi tarafından bildirilmemesine rağmen kendilerinin yaratıldığını biliyorlar ve bir şeye tapınmaya ihtiyacı duyuyorlar. İşte bu evetin manası. Bu kadar basit. Ondan sonra oradaki duruma göre demek ki yaratıldığını bildi ama orada Allah'ı inkar etti. Evet. İşte Allah-u Teala da onların kendini inkar etmelerine bakmadan ne dedi? Evet dediler. Yaratıldıklarını bildiler. İşte evetin asıl sırrı da zaten burada. İşte Hazreti Lut Aleyhisselam da kavmini ikaz etmesine rağmen kavmi evvelde Allah'ı inkar ettiğinden peygamberlerinin kelamlarının doğru olduğunu ve Allah'ın varoluşunu bilmelerine rağmen kendi muratları, arzu ve istekleri kendilerinin iradeleri içerisinde insanlara kader olduğundan onlar bunların dışına çıkamazlar. Arzu ve isteklerini her ne pahasına olursa olsun yaşamaya çalışırlar. İşte bu durumda Allah bunlara hakkı göstermesine rağmen bu insanların Allah'ı inkara devamlarıyla Allah dünyada da bunlara kendisini tanıtmasına rağmen bunların inkarları Allah'ı acca düşürecek değildir.
Allah hem bu insanların cezasını verip hem de gelecek nesillere bir yad olarak ibretler için insanlara varlığını, bunları helak etmeleriyle bildirir. Lakin bunlardan çoğu ibret alıp iman etmezler. Evet.